Garde tá 100 míle fáilte romh in seo inniu den ácaid ar léith seo ácaid litríochta ar líne reachtaillte ag intas na Scríbhneoirí Gaeilge a gcóir le Cultural Macadam Fia ina siúmidilig le bhéile chéile in sa Cultural inniu leis an ácaid seo a chéileú agus soltahainteas ach margheallar in díon glasal agus an scarú sóisialta níró sin inheanta. So mar sin chinimiid dhéanú ar líne so da go dtí gluibh go fáil in normailte héin soltahainteas agus fannacht sábhailte ag an am chiarna. Is mi se dónal me go le hóil agus bé mar ferratí agah ó seo bidí an jeú agus tásúlagan go maní sih solt as a bhfuil againn díomh inniu. Le tús a chuir le radí chluisiimiid ó scríbhneoir, file, ben drámaíochta, Celia de Fréine tá sí mar chaithirla ar Aontas na Scríbhneoirí Gaeilge agus chomáid lei sin tá 8 gnús a filíochta scríofaí go dtí seo. Bhain si go leor gradam go dtí seo ina measc dúis Patrick Kavanagh agus gradam chló iarchonachta agus tá sí inis gal Lortlin faoi a bhfuil siúil ag Aontas na Scríbhneoirí Gaeilge. Ceir é Aontas na Scríbhneoirí Gaeilge agus céad dóibh an taontas. Bunaíodh Aontas na Scríbhneoirí Gaeilge os ceann 5 bliana ó shin, le scríbhneoireacht, léitheoireacht agus litríocht na Gaeilge a chur chun cinn, agus le go a thabhairt den scríbhneoir Gaeilge. Cuirt ar fáilte roimh gach cineál scríbhneoire atá sásta ghlacha le fís an Aontas agus ar nói atá sásta an táille bailríochta a íoc. Celia de Fréine is anam dom agus is túisceartach mé a rugga I mbaile nua na Harda. San amí láthair tá mé im cathairlach ar an Aontas. Sé Mícheál ó Chúnacháin atá na Chistóir, sí Anna Húsaf atá ina Rúnaí, go deimhin tá furan éifeachtach timpeall orm. Siad Alan Titley, Anya ní Glynn, Cahal Porter, Éilis ní Ghimhne, Réaltán ní Leannáin agus Taig mac a Ghallchobhair, ball an chuiste stiúrtha. Tá fóram cruthaithe agin inar féidir na dúshláin atá os cóir an scríbhneoire a phlé, mar aon le córas inar féidir ólas a bhailiú agus a roinnt, inar féidir ráiteas a eisiúint nóir is gá, agus inar féidir có-ibriú a dhéine leis na heagraíochtaí a mbíonn tionachar acu ar théal an scríbhneoire. Faoi mar is léir ó líon na núiseanna, sporánachtaí, cónaíochtaí agus comisiún táig éirí ar naimena a chur I gcríoch. Is an de il-amad dúiseanna muoinithe ag eagraíochtaí éagsúla, oireachtas na Gaeilge ina measc, maidir leis na comisiún ó chlár na leabhar Gaeilge níl teorann leis an méid oireachtas ar féidir leis an bhailsiúthar a chur isteach thar ceann an scríbhneoire. Brontar granam I Thualaháin agus gradam Rex Carlo gach bliain inis in anad gach ré bliain faoi mar a bhí ag tarlú. Agus brontar dúis Love Leabhar Gaeilge gach bliain mar cuid den na Irish Book Awards freisin. Cuireann Idir Gael teach ar fáil de bhall an Aontas ar feadh seachtaine I mí bhean fór gach bliain, agus cuireann eagraíochtaí eile áras na scríbhneoirí ina measc cónaíochtaí ar fáil freisin. Maidir le có-ibriú le heagraíochtaí a mbíonn tionachar acu ar théal an scríbhneoire, bhí cruinnithe dearfacha agin ó bunaíodh an taontas le ceannasaí TG4, ceannara radio na Gaeltachta, cathairleach a bhord na taibhhearca agus stúrtháirí Airclann na Manistrach. Go deimhin is muide an grúpa té hocu mar is léir ón blé a bhíonn agin go rialta le foras na Gaeilge agus oireachtas na Gaeilge. Mar hampla, tháinig an chóirle náisiúnta curriculum agus másúnachta thugging agus sialabas nua á chóireachtaí acu den na meán scolanna. Agus nuair a bhí cóirle ealaíonn an deisceart a géirí strátéis nua I na Gaeilge a chóireachtaí ba linne a leabhar a gcóir leor leis le litríocht na Gaeilge.
ach tuigeamid ghfuil obair le déine fós. Is gámid a chur an aithne de agriochtaí nach nearna teagháil lo fós le dul I mun idirbheartaíochta lo. Go hiondúil bíonn trí olchriniú agin I rith na bliana. An criniú cin bhliana a dhéantar a gharm I mbaile átha clia, go hiondúil, agus an tal criniú a cheanoltar le linn an oireachtais. Don tríú criniú go hiondúil bíonn camcuairt I gceist. An oraí tháinig muid le chéile I ngáile, agus bhí sé rinteneach an teach le chéile I mbeil firste I mbliana ach bégan an criniú sin a chur ar ceall. Cé go bhfuil I gcairí go Gaeilge mar is léir an méid tá ráite agam, déad bhí feabhas a chur ar an scéal freisin trí níos mó ball a arcú. Seans go mbeadh sim agat tain, chlárúling, nó seans go bhfuil aithne agat ar scríbhneoir a mbeadh sim ige nó eici, chlárúling. Tá tuile eolais ar fáil ó www.aontasnascríbhneoirí.ie. Tá an taontas thar a bheith buíoch de cultarlann mac Adam ó Fioch as an imeacht ar líne seo a agrú doing. Buíoch is mór le brona fosca agus leis an bhfoireann a lig. Slánanis agus gur míle maithagah. Gur maith go Celia agus tá siad a gcónaí a chuirtú buil úra agus daoine bhfuil samachú an san méide tarbon I gceantas na Scríbhneoirí Gaeilge agus hiag teilúálas eile ar an sibh idirlín sacu www.aontasnascríbhneoirígaeilge.ie Bé é nasc a bhís má thuirteach inniu le fáil ag bon an fhí sin seo do me cinnte an san ceangal ag bon ar Facebook. Inis ban de bhainú bhfuil fearste agus íon na cónaí mbaile clia le fad an lá scríbhneoir agus fille agus caramór de mo chuid Réaltán ní Leannáin. Is minic a bhíonn si a mbeadh fearste ag seoltaí leor ag taú le scríbhneoirí eile agus ag seolú a go leor féin a meas na leorí a dul si an sa bhíon fichichinéag bhí turas ailse an sin an garscéal cruas a garscéal de dílis an fichicuigéag agus an sin go dtíre an éirí an uorscéal starúil an ar harann si go dúir de ceangal de star teala sa í héin kitty na gartaí. So ra ham dinis go bhaile clia bhfuil Réaltán ní Leannáin. Hello, is mis Réaltán ní Leannáin, agus aniu bé me ag leo písa a mahas dílis an garscéal sa cruasach tar a bhainnim. Dílis. Smuinti ar seo, Carimbag agus a mami agus tá siad ní heachtahála ó na siopi. A tegan ó huí. Tá me geirí bheith ma catlicach ó am. Thóg Heather na pónaí an hinning Wendy. Seach mbliana de is, rís dúma. Agus gotí bhfuil tú geirí bheith de catlicach. Bhrú sí an canna siar go cúla chófra agus thug sí spléchú ar an am ar a fómthóca. Bard an bhirteach go Jeffrú le bheith an am don Girls Brigade. Is catlicha hí Maggie, agus tan gúna is glóite a ma sa maitheci, tháinig ma inéa. Ach níl eciach an tíon láháin le na chathó ar ná. Llánaí Heather an tanlan corma is deas sa cófra tíb leis an canna pónaí. Dú an prócabíotis a chré. Craich Wendy a clagan fin agus héad si ribbe fána chuna súil. Dus a glóide ar fad agus ní láháin atá gceist. Cahan si ar tharn in céad camínacha agus a rís ar an dónach an lad ar gion agus ar scoil an luan sin Conway fanne Greengrafna agus sin é. Scoma! Tá me geirí bheith mo catlacha. Tá me geirí gúna bán. Deir Liam na creid gach focail a ma a spéil Liam. Dingo mála rís basmati idir an tanlan corma agus box of paprika. An bheici maid a rís seáam. Íon furócaí eile fágan sin agad a chraí.
Níl am. Near muid run te cearlíam. Dark heather idir an dá húil glasarí. Ní ar na heisci. Ní ar na muidjinne rudder bí cear a charbé. Rud ar bí. Cimnach go raibh daddy a chónaí le June agus Baby Lindsay. Civan. Ní ar na muidjinne éon rud ar iadí le go nimmanse an nearna. Cried Wendy a clachan. Well, is Owlie nach nearna muid éon rud ar líam. Nes dúin spaghetti an mála an hálastóir. Níl ceadig Mackie spaghetti híchan nuair tangúna Ghallchobhair bhfuil spaghetti protestúnach. Níl a ruin. Ní bhíon bí cáitlicach ná protestúnach. Níl an ach bhfuil mammy bhaggy I geri an gúna a cynnal glan nuair na bhfuil se ar bhaggy ach cúpla lá. Lig Wendy osna. Dyma ocam sa leid dy gúna chahine. Ahan lá ta Roma bia. Haran si an al mal a mór prati ag heather agus cursi siúd a chofra faoin dartile. Crom Wendy is deach ag clús an wahar agus cursi cogaran. Ta perli yn am wincili egi. Cai go bhfuil si omlan áling. Crúg heather mare tríjan aineach onion lena chur sa kisnor. On te vela de goras an kisnora, thula si an gochbag a Leanston leis. Agus parasol, sin scafarhaine ach den grian, sa se bán fásta, agus ruffa, agus sequins arigajar, agus lawini, agus brogabana, agus stucky banya, agus Celia. Seánis, seo rudí anas muid. Tá Seán cortní net og ín sa garaiste. Déanna muid Celia's cean acu sin, do waril. Lig Wendy, gold ar lucharistí. Anish! Han anish. In New Jardine La Girls Brigade. Nar goes muid a rashála. Agus bhac muid ag sin ag. Gur míle mai gof as a bheith a gang agus a geisteach. Slán. Díomh, is mis Zoe Conway agus seo John McIntyre. Tá muid Ghallchobhair ó bhhair na níos a chuir muid ceol leis seo dána chun marsin ó dearán faoi se bhíochta.
gur 100,000 maithigad Réaltán agus le chuidú dé na fada go méimiid le chéile rístan sa Chultarlan I Ghallchobhair caffi agus a cúlchaint agus an chrac agus an siamsaíocht againn. In sin bhfuil se fásta Zoe Conway agus John McIntyre le leagan aontacht a faoisimh a Aontas agus bé tiiliú ceol ufa sin níos muile an san chláir seo. Inis rahamid go tír chonaill agus a dír chonaill rahamid go godóir me cheantar dúthis héin agus aithníhaithe go mar an chead scríbhneoir eile tá me cinnte de hín fada go leor síos agus muitiú a dhéanamh go neabal a Gaeilge an tearta amsú idir mé agus Cóscríbhneoir agus aistrichar ar an scanan silence scríbann se scriptana a bhain Michael O'Dwyer Discovery Award. Dal sé a chead cnuasach cnáw an fiche nídéag. Harchan sin bhainigh sé an cholacht Evlóid. Cholacht fáilseachta de daoine ága agus daoine fáiste fáilsin siad go leor áhar in measc leorí le maire denní ren an fille commasach sin an dór. Agus bhuiisiid gradam leor na bliana da mór agus muilc an sin go ddíra a teartain seacáte. So tá áin me go le Bhríde an sin an dór ar a charric agus chun sleacht a thortúin as crá. Díaríomh, is me Seán me go le Bhríde. Tá me an seohan í dór cos na tinne agus tá sulagam ghfuil se bhlig coinead go maiid go bí a bhfuil se bhicabhad seo. Agus na mé dehád a lefal haon am chruéis seo atágainn. Tá me go le léamh sleacht a scearcéal ón leor cráw a tháinig má níos leithim líana aine an ghearcéal nó sláin le poeras agus tá sulagam go man sibh soltas an sleacht. Sláin le poeras. Tan balamór ag broidirní mar dhearabag amog acid ahí. Síos rú Lafayette agus Maitre Héní. Miscarí, drogaithe, sciarachan, strípachaí, mangarí, I de leige muide genú gríthe. Blaise man virveh san éir. Déanann an chethar angaí agus is mise muthar an uair. Is mé baine na hailse. Is maile man chethar na híhinnta teo seo a mín an téir trom le dúil. Frídgear de nóir agus len sumarí, Anjuli agus díbertí. Ní bhs agad cén pól a ríre se as le go a warcaí ar trasan na céire ar Fréinethe san níe. Tá fiúr ar an níe, ach níon cinál fiúr a uamse. Lína bí go seata le, hána títhe tafirne leis na gandal agus na bóirí buine ag pógu agus ag galamasiart. Na buinríne mairlí wadaha mar ghauna saorí, na hatí Giolla agus na fellacáine cor gohuarú hen go críomh lásrach. Séidim póg lá, is cumanam, siúlam háart háirstú. Tá réir bar a sciran an chethar háart sa tréin, tag an marlan arm, túr cheapan na sáilse Giolla, cablí letrachas, spóicianna aglaise ag prabu níos haar wan na spéie. Iad léite stehan na heile. Carnaí, trocalí, cruach agus concrét. Dénacht, lomman na chud fuare, le balú na hibre agus an ális. An chethar bhelis ag sleanú uam go sútear an tréin síos istethe dolan dú an inachar na céire. Tug an fear áirc áras arm sa charaiste. Áil is go gapan se mé bheith lag. Áircam mar asir leis an díomhás chiarna. Agus an sin gennym Gaeilge. Brisim Gaeilge áras agus dearcan se hiúil. Tá ball cúra ar an chethar anocht. Blehanna agus millseach ag sú is na Gaeilgeanna. Chur is an mill ag siilú a bheileagaí a chan. Ach ní ó bhlehanna na ó neachtar a hagan an ballú ach ó na daoine iad héin ó alles a gracne agus ón an ruaig. Fer agus mre ballú idrim na bethe santiam é. Tá seamra go manace le gearda nóir. Seamra polta le leabaí hengil agus pris fallú émuid.
Tá caithear agus tebla sa teamra le buisí níochain. Tá seamra fáilca sí sa hála. Ar an mála trasna leabaí tá pintarart do chud Renoir, Bal de Moulin de la Galette. Nar a ddéireann pintarart printe a gistigum, agus tá sé ag meth le solas na giréine is scluban háart ar uair sa léfrid an ineag chuún. Líam sa le ag cyfad an bhranín wain sin ar bhí solas na giréine í ag snáw tras an wála. Ní maile mé mar pintarart. Den solas rábhacha sa an. Ní lóran sé lam, ní mar a lóran an cheithir lam san líche. Is duine ile mé sa cheithir lam héin. Duine gan stéir. Chuirta mar ríist ar éirí ag siúil an cheantar idir Châtelet le Hall agus Hotel de Vie idir chaimiid an chead ihe. Dan is réite ha lenda éagsalacht, mar Fréine, Muireagáin í gaceanal. A bhí ridden teart fáú faoi a bhfuil is nar ó compirte bhí san éir. Hiúil mé haar bhairt chalín a bhí pógu agus harann siad siar agus rinn siad Gaeilge. Bhí banna bhaine chu chud dóil an achan gáid. Stéan mé arás agus fág siad a ríist. Tá míad an Lizard Lounge ag áil beora, hanig far ard Franca a níos adlam agus díar dearag arm. Thug má dóigh an focail agus fill se ar a chuirde. Bhraith me gur tariscint a bhíon. Agus bhí me sa tóir ar í a ríist an tríú híthe. Ó hí me an báú san éir. Níor amsí me í. Agus a deirú bhí ar an piliú ar mo hamra uignach an achtarse. Hawla me go mbeadh sí a muithe ríist cas a lomsa, ag chuirtú na sumarí fála, na málartain ar bhainmhíthe iad ar féidir lá itilt. Iad sin a dúlan an smir ó na cráha. Agus feic maig sinna, sin slecht ón gearscéal sláin le páras ón leor cráh. Gur míle maigh agus chuinigí sláin. Gur míle maithigad a áin písa galanta in sin. Inis aráislinn go bfuil fearste cos cuain eit a bhfuil Feargal mac Ionnrachtaigh inis Feargal bhí sé mar iarghalta ar bhunscoil phobal fearste agus ar bhanscoil fearste. Tá sé gruthe ó chain buint allmhór ige leis an drám dearag agus le cuman luchleas Gael foran sin imal fearste léachre lách lí a dhéanamh go mbeidh a go mórtas pelna Gaeltachta achan bhíon. Tá sin na stúrthar ar lár na móna san uachtar chluainaí a gríocht de ghinneoga agus a gríocht pobl. Sa bhí ein 22 fáil siú leor leis Language Resistance and Revival. Bín se amán filíochta chomaith agus nista go léisteart leis agus tucht airthistúin ar dóthúch den is scríomh se an ómas de thuirsaige tarla mór mac Ionnrachtaigh a Feargal. Thola méid a gú ag casú siúntarí suamhnethe cos cléomhhain lam mar isisiú don leanú cínseach. Thola méid a gú ag scartí mainiam go gráhar ó le ruthar rásaíochta Seán caite ag fannach darm ag stad bus na Gaelscoile. Thola méid a gú ó híblína na Parca Pella ag becaí tróratha tuchmhara le de fibadon ar a bhéalach. Thola méid a gú ar an slíú le Scéalaíocht ag spalpaí seanachais is ag seanmaracht fan áthach loilgeach a bhí le sábháil. Thola méid a gú déis bhéalach ar televis is rádió ag tógáil fachtais éon bhasa fan éileacht nádartha ar legadáris. Thola méid a gú idir thugrú is Gaeilge ag fógairt na Fréine go féachmar ag an cruinniú poblí teasa. Thola méid a gú ar ócáid an nuafís ceolaí le haid cróga a crí briste ag impí arín a bheith leidir. Thola méid a gú ag tuairteó móis do bhachar lár ag ócáidí Ceibhneoirí ag sprágadh misníonaín le ladahhaint le luachana na macantachta. Thola méid a gú ag pléascú le brád ag an bhronú céama ag caithú siar na champáin na siade le mingeara díomhaslach ar daiagad.
Thola méid a gú is tú ceint sig ma céileirí buanaise fan gá le siúlar an éiríne agus cúis le trid fan na haine. Thola méid a gú san áthar lán ar labhad a bháis is an anál ag amach bhuad ach dínit anat go dearú. Clinnim de gú maidín hairí sa tú a farc I ma hí le Seán na gluigeannaí orma agus I cur carige ar carn Harley. Clinnim de gú is an Gealtán ag túirteal ar trámhathar orta agus an crotach ag cíniú ar an háirí. Clinnim de gú agus mé gléú sleach de bhuat ag seoltaí lór as ag léachtaí poblí. Clinnim de gú ún slú ag an mórthúil dhearg agus meid ag scradú an áir ar gin le haid ceart cóthramis is córa. Clinnim de gú am a wicó go gláite a caile amach ar an déis buúlaí leat ach go bháithíonn de leithreacht a dálaí. Clinnim de gú I cóisiir nóla gom tealaí a scarfáistí is gialta I gaiire dainnim ar deangatha ar fad. Clinnim de gú mar inse cua is bhrónaín fathach ar lár ahar an asnamh is uagans má bhahara le maithú go tréim. Clinnim de gú go dóin an mhéan tealgan fuinneamh mar crantach agam ag mún le grá go Giolla neor. Gur míle maithigad argail. Anis go disgurt go na ngáil linn agus méid chun cuairte thuirtear Eithne ní Ghallchobhair seannachaí agus scríbhneoirt tá sí mar agurthar cúnta ar an ochlar starúil na nua Gaeilge ag acad Bhríde na hÉireann. Tá ansimicí an litríocht a dagin Eoghan agus in san teanlitríocht agus in san teannachas agus a scéalaí den scaithí mí sí linneann sa Chultarláin tá mínaá ain agus ácaid ar dóid an sin. Fidilar a tintí cumáid agus Réaltán an cantar ar bhaistí deisgurt go ngáil tá tradiisiúna anláidir fidilareachta an sin. Dáil sí leor na mhuilimh muscail a dhéirí agus léhí sí sleocht dúin as sin. Eithne. Díomh a cháirte de Scéalaíocht ghfuilsibh I le go léir a marthúir sláinte agus léime sleocht as an leor seo muscail a dhéirí a tháinig amach ar na mhuilimh. An chaile. Talú a bhaisciúí, talú a tháinig sí sláán, agus ní hocu leo. Teanúir be hinne go dtí an badaní be chruinne a ráit caribh astí na ceiribhí a tréimh. A bás héin, teigú gur den talúí, den uair, den chré, teigú gur den tíríochtaí nár léhí éon ré. Or thuigh sí a sáineáil is sófatagaí an dún ó iscí an latha na barige na hón. Hiúil sí na baltaí agus rampal sí na casáin. Hiúil sí léhí fríd na cilte agus na rásáin. Súil is aici dírithe ar thoirí an talamh. Gísan ar an ardal a deanú bálaí. Plandaí agus lefanna, duilleoga, úra, choil sí lena méra ar waidnetha úra. Sula huiad éon nea pág ón ghrian. Á chuaigh an chaile bhainniú ón talú, agus run an talú cuachtarthaí. Bhí seascar na cailí ina harman don wacht don nacht. Bhí chratlatha ha seiciise níor leogú éon locht. Teach na gwinte, teach na fhuiistene, teach harint anála, teach na fáilte, teach an ísib, teach na slán nála.
Bríte seascar na cailí, mar bhhalagam na hiaclánte, don té a bhí náiriste, don té a bhí cáinte, don té a bhí briste, don té a bhí brúte, don near a bhí slogtha, don bhean a bhí suaite. Orthaig an chaile déanacht, smuitiú sí lena craí. Ag míontí an a bhí uaithne agus garú, bhacha leis héin é baineaba go searú. Ag miúr na mrá a bhí an is le brí, an chéad womaite eile buile bainní. Ag sí an táganna agus an trísa ó clús don stéanara agus don chrísa. Bhí ba aici don té a lach saoin na spí, don té a chur an láiste ag dúgu dí. Ó bhí cóhá ag an chaile don eile ne bheo. Níor ag daine a rialaí gan dáthas. Tegú don chaile, crackan agus cráha, bol agus fiol agus bácail áha. Agus thar sin ríist ag sí tréimh sí gealaí agus gréine le thomlan gealaí be ise be Fréine de bhrá eile an dóin mhór de bhrá eile eilean na héireann. Heag sí na tíidí agus na réalta, heag sí go ró an eile rud Gaeilge, be mhór le hí na hainmhíthe agus na héin, chuir na scéaltaí a dálam sí banna néin de ghlan bheor, go heile agus go hiomlann de ghlan bheor. Agus chuoi na scaftí adlaí go séirí seasta, lóir sí le aithneanne do dhú chuoin chrásta, chaith sí le aithneanne an bhela chéine. Ba chuma go thuair a tharlamad siad lua ná déine. A bíad sin eolaí, tháinig siad a gcónaí ba chum na híthe. Agus an namach tuaí be étrama a gríthe. Ca bí dúrchas insne a haring siad an taí. Bete sin hiúil agus iad ag Galilee. An a leachtar héad na náir. Agus glacu leis go coitianta grún drim Réaltán eici, agus glacu leis go coitianta grún dú Réaltán intí, tegú a measc na coshaintre go asirleacht ina ceire cráha, ó bhunaí a gá cos go barbhere a láha, agus píana rua níor haring sí, níor rug an táint grim orthaí riú. Agus chuoi na scaftí agus na slúchte heici ná be ise an chaile chríana, ó chéad anna le chaile go dúlaíocht na bliana, an tálas a lig a bhí eici. Chuní sí faoi ruúin an eile ocail a dúirtí, bhí sí canta eici go ciúin, ná bhí an chaile ina ban asa ó chrá go smar go smúsa. Wahí sí lena súile, lena srón, lena gluasa. Cormaidh san. Díomh, is mis Zoe agus seo John McIntyre agus tá muid a go líonú orandíomh seo a gcuí aine. Jesus.
Gur míle maithigad Eithne agus sinnig an ddíúin sin bhí písa galanta agan ó Zoe Conway agus John McIntyre i ríist an ghaí aneas. Inis inniu níl sí déirin a fiú mat amid ar sí in éon éitúáin, chuim muid bhhaile Celia go ballfáiste, arás go ballfáiste go tír chonel go dún an gáil deisgirt an chondain sin le Eithne, agus aráislinn go ballfáiste cos cuain éithfuil Seán ó Muireagáin nó John Boy mar a bar aithne ar an seo. Tá trotha bíon caite ag John Boy an airneal na Gaelscéalaíochta a bheith gobar le Gaeilge luint agus cóirle na Gaelscéalaíochta ag bonú scalana ag cuidiú le ábhar Muintyre. Is Scríbhneoirí, is file, is óraní is aistear den scaithé chanig men chiadhar a riamh siars na nóchaidí na bhí aislín géir i déanú léirú de idirgá thorcas le Paul Maguire agus sin an chiad drama a hanig me i teart ó bhfuilfáiste chun na Gaeltachta agus tá cumniú go mar go fáil trotha bliain in éis sin. Inis dal sí Seán leor cnuasa garscéalta gaire in éag sa bhíon fiche 8 Tá sé an thart sleacht dúine sin chomaid le dain a ahris in tean van wacht agus man ar leor sin díomh be áran oganis an bhean ág álan le ddíú a chur le himachtaí in seo. So good sa again. And a couple of pieces ó gair in éag scialtaí bagad a chud gabnait má go leor an televis. Tá níon gabnait blanid ina sí a gachar a televis nar a hiúil gabnait is dra. Well, a stórin. Deir gur scahan ó tríal an televis. Ach sa lá tá nniuan a bhallart ar fada tá fíor. Is scahan na televis an síl. Ag amach le siúr. Bhí gabnait agus a cara muos a cluban ihe seo, agus coppla deach an ála acu. Hontaí a cara leithi agus dúirt. A gabnait is tóir. Tá fear ág álín hál sa cháneal, a gach an álhairín an ihe ar fád. Arcad sé mas mai leis is tóir, ach ná ligad sé a bhaide le gábhail srú. Carges. Bhí gabnait agus a cara muos a bhar an lá seo, nar a hág a cara an cheist. A gabnait, an mise de cara is fear.
Is trúbach hara is Feargal a hí ar a dharigid. An tír ar. Bhí gabnat sa bhar an ihe seo, nar a thug sí faidir a híar ar in a hí sa cháneal le banúir. Siúlann sí thugu. Na deacail leat in níos fearr na seo a dhéanú ar sí. Léamann fearr an a hasú, ná lord am a bhean mar sin. Ní a lord ar hí a bhí me ach a lord leihí. Amadán agus Ionse. Bhí gabnat agus blanid ina sí sa teach láhain. Nar a ddífrí blanid a bhámi. Tína bhfuil ahar agam a háisci. Cuirma mar seo é. Má Amadán an fearr céala is Ionseach an bhean chéala. Níl an Amadán sa teach seo? An tean bhean walkt. Beg nar hit mes ma hasu ar ekel na Seán war a bakti. A beg folithe sa scrubberna. A Seán vroga caia ha Gonzala a gobu a ma is a jig. Mar a veu crúb a bó on. Hug sí Seán or an a mechiondu. A ceol ma bhainteoir scola fa dó. Na róga ma heiliú ac an port. Lena cracin smalta cho dúla gua. Ba cosúla le moch a gró na micce í. Dag sí blas brein na ma bhéil. Agus ala can fálu le sauna sorum. A clibín gruige scantse áwal gragan. Gon trúr, na dói, na curamar bí. Agus an dói canan ciana. Ar a Seán éadí dú sala smol cháte. Bawaríon mé úr don tríal ar sí. Ach na súrach ma chas an is. Agus ma chláán ar hiúl a maharelle. Na mé a bhí sunianta agus ar seacran. Níl ainiorm ní smó. Bhí malacht in a súla dú. Nar chréid mé a bréag is a béil. Seán wallacht in a chanahhaint dó hiigge. Agus dag ma í in a lug colata sa díg. Fiú ceol agus céimena agam fa dó. An fíb agus an chreiste ma húbniu. Órain agus dante da ma wallu. Níl an ac a macala ní smó. Níl tarthal ar bí ar a tean bhean walkt sin. Áur an beg an nuis an bhean óg Giolla. Cynneal tót fragra ar an órain a bhí an chalinn Giolla. Ina siga sé fan chlada, faoi ha saurata na gréine. Honnig sí heici an pléce, an pátara gan an mó. Da crana sér fá bliana, sí chéhúr a bh gan cí. A córa ar bí leis a hacanj, a baléir nar héig se sinnas. Ba chuma teangaí ar bheo, ní rólam a thróníon rodá. Bhí an tíochtar a chur in áhaachtar, gan bréitheicí a chur íon ré. Ar hían bhí a choras a cheanta,
Gydanig o'n tahra fioi. Rinsi asbrecu gondwa, a gradu a vesni gondrua. Leis na mílte tagan na sna, chaisi síl gondoi gondwa. Gamal celche fanó, is chaisi síl suivna fahó. Sin ar gcuid don leniu agus tá suireann go bhain sibh salt as bhain me hen saltas agus fiún ar an romaid abalta bheith le chéile go fisiciúil in éon áitúháin táid ar a léad i deagháil le chéile a gcónaí leis an nua heicneolaíocht seo. Tá suilgum nar fada go méid ácaidí ile ar siúil ríistin sa Chultarlan na seoltaí leor a manimeán salt astú, daine bíhín san sin teasa go manim sa salt astú, agus cymníí go bhfuil tiiliú álas le fáil faoi obair Aontas na Scríbhneoirí Gaeilge agus mas mailibh bheith páirteach an san Aontas, go gé deagháil lá ag www.aontasnascríbhneoirígaeilge.ie agus tá na leorí ilig agus ábhar na nuidir seálaigh i bhí linn inniu ar fáil ag an ceathrú pólaí. Tá san go náit fa glas fa láthair a tá siad a gobar lá agus iad ag díal lá ar líne. Hiag thtarú siad ag www.anceathrúpólaí.com. agus bhile man is buíthe sa chuirt a Celia de Fréine, Réaltán i Leannáin, Eoghan me Bhríde, Feargal me Ionnrachtaigh, Eithne i Ghallchobhair agus Seán ó Muireagáin. Agus de Zoe Conway agus John McIntyre is an ceol Intyre a chur ar fáil dúin le linn an ócaid seo. Ó foran Culturlan Macadamofia ó Aontas na Scríbhneoirí Gaeilge agus weimse Donal me Ghallchobhair tar i ggéireadíh hen agus na fada go gasar ar a chéile sin i ríist. Sláin agus banna.